Hello guys. Ipi ipi nabol u tai mo? Live kha lou nei sot behseh tan, khatvei beh ga live ti kati na. Brother Mangkhomin Khongsai, hi my brother, new subscriber. Kipa me, brother pu, kimu kha lou nei sot na, tulai kapui na he. Kong jong kahung live thei lou he. Video jong he, aduh dan kan sem thei pon. Ahivang kimu kit tauvin na, kipa me, tulai he live in bol kit ji diu hitai. Brother Mangkhomin, ka brother pu, nilhah pha, nang jong nilhah pha kan bol e. Nilhah pha kan bol e. Brother Ngamlun Lhungdim Kuki, nilhah pha. Brother pu, namachal jing nai mo, brother Ngamlun? Ipi nabol ji tai mo, video nasem ji lou tam tulai he, kei jong he kasem man mong mong ta he. Brother officer sir pa, ti di dan he, ma he. Kulang pe khoi tan na. Hi bro, nadam dam hon hinam? Henge brother, tukah lah he kadam ve, chapang hon exam bol le. Ki live jong, ki live man lou, content jong, duhdah jong kisem thei behseh man lou. Tua vang he amaho he exam an jo jo uva he kahung live pai he. Brother Mangkhomin Khongsai. Hi brother, bu naneh u tam? My brother, bu vang he kaneh lai je, tu pet na he na. In kahung lhun pan bep me he bazar a kona. Brother Mangkhomin Khongsai, tuni ipi nabol em? Tuni vang he bank jong kache he. Ei khat, ka bank a kilink number pen chu kamansah phat na chu tuni chu sim thah kila. Bank a link kakibol he, brother. Brother Mangkhomin Khongsai. Wow, wow, wow. Brother pun super chat han bol e na. Kihung lut pan bep ma super chat han bol pai e, kipa me. Ka brother pu han nasa mong mong e. Tuni lha le live ibol chu agim nei lheh. Kipan lou lai a super chat han bol pai le. Ilung ping ati jing e, thanop dan dan chu na. Ai, kipa me brother pu. Super chat nan bol pai jing e. Na chunga kipa thu kan sei je, dam sot in nang, hing sot in nang. Vangphat nang, na sum muna in jong vangphatna chang in tia kan phatthei kan boh e, imacha bol theina kan nei poi e. Sei thei ni jong kan nei poi je. Jing jong le. Hitia ga kithu thu jiu hi anom chu min. Achuteng le, machalna khat jong ahin na. Hitia super chat in bol ji ho hi kimelchih to kiu jing ahin na. Brother Mangmin jong kabol kha lou mai thei hin, ahivang a ama hin in bol jing ahi. Kakipah e, aban teng le ken jong. Ai, nang seh kati pon, loi le gol ho YouTuber so hi na. Kan hop peh peh kit e ta e. Kakipah e. Ka bank hung phat le. Ka bank hung phat tak tu in super chat in bol e. Congratulations nan tina a kala ahi ta e, kakipah lheh jing e. Brother Mangkhomin Khongsai, bol thei kham kham e, my brother. Akhoh e, brother. Themcha cha kiti chu, tulai jo kham kham a na. Ga kitosot le apha in. Jo lou hi la kitosot jong hi, koimacha hi ti sei dam, akinei jou jong um poi na, YouTube account hon ho jong hi. Sum le pai kiseng a YouTube kin run mai mai hin imacha jong hi. Akijou hin. Jong hi. Hitia hi ga kithu khom khom jiu le nom jong nom chu me. Brother Mangkhomin Khongsai, brother pa kine, super chat hin bol, brother Mangmin hin na. Ama jong tulai hi video hi aha sip lheh jing in. Koima, kei deh deh, koima live in jong kalut man pon tukah la chu. Achuteng le live seh hilouvin. Video jong kakisip man pon na. Ahivang a hin ho hin na machal mai thei hin. Tua pat a hi Kan chot kit ding hitan na. Nahon jong nasatah in napang uvin a, kei jong nasatah a kahung pan kit ding ahi. Na phatthei boh chu Guilhung tete hen, my brother. Kipa me Guilhung man hen. Guilhung mai hen o. Naomi Khan. Say hi, hello, Sister Naomi, ti da. Nilhah pha. Brother Mang Min Khongsai, henge, henge, brother, my congratulations. Henge, brother. Ichan na pha tai mo, nanga jong. Kan ve khat ahi be. Tulai hi aki on lou toh ahile, aki hoimo toh ahile. Aboi mong mong e na. Ki on jong ki on man lou. Honey Hoi Official Channel. Hello, my boy. Bu na ne utam. Wow, my boy. Wow, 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 wow. Thank you very much. Bu kana hit lai je. Gilkel tah a ka um hi namu lou ham? Nahin lungset lou ham? Gilkel le tai paset na hi live kin bol ahi ta e. Nangho digelna, ajuteng le kei digelna a, tia ga kimuto lou di chu ka ga gel a ahile, ka lung hung hel jam in tin tin a chu pune lou jeh a live kan bol ahi te, tuni lha hi live apatna hi kit in na. I am Sister Hanei Hoi Official Channel, na tupa Kamgogin athi tai atiu atah ham? Kamgogin. Kamgogin iti thi da ham? Kamgogin chu katupa jong hi a chu. Kamgogin chu ka palen cha na. Ka palen cha hi, katupa hi poi. Ka naopau na. Ahi. Oh, brother Mangmin, hi, tua chu kahung lut pan ahi, bro, na lha phai kate jo. Aphai, apha behseh jeng e, iti te na hung lut dem kati a, kana gel gel jeng e, na hung lut pan pan jong le, kei jong kana kipat pat mai mai e. Kei USA a um kahi na hi na, bu jong kaneh lou lai hi, brother Mangmin. Nang vang hi Canada ho jong nahi mai thei, hoilai ho nahi ham kahe hi, na hung kisei chin in lang. Khatvei kahung deh hi. Brother kati kit. Sister Honey Hoi Official Channel, adam le apha hi, athi na lou le. Wow. Adam na le apha ti di dan ta hi. Khatvei vei ahin comment ji ama jong khu boi ten ahin te. Ati na khu a comment ji vang a khu sot ji lou, khatvei nivei ahin comment le chu chu hi jing. Bro, brother Pu Mangmin Khongsai. Okay, okay, my brother. Thank you very much. Tuni lha super chat ni kamu e na. Super chat hi ni kamu in, avel in na chunga kipa thu kahin sei e. Amasa langa jong chu, brother Mangmin hin live kipat pat na jong chu ahin bol hita na, tua jong ahin bol kit hin na. Kipa thu na chunga sei jou lou kahin phong e, brother Pu Vangphatete jo. Nga hoi ta jong kimu nang na. Achuteng le sum le pai jong nasa diuvin, mi jousen na support hen nang, na channel jong khang hen nang, na insung mi jong dam thei hen nang, achuteng le na bolna toh in hung lolhing teitei jin ong. Ajeh chu mi khat kithopi hi Pathen in jong adei hin, eihon jong idei u hin, ken jong bat nasatah in kanei kit tai ti hi kahin phong e. Kabol thei chu kahin bol teitei kit ding ahi. Tuni a bou ka bank hi ahung pha pan pan ahi. Ka bank kakisit phat hi nei loppi hin na, bro Mangmin. Na chunga kipa thu gimnei tah in kahin sei kit e. Thank you, my brother. Abem Khongsai, gimnei ji pou te. Wow. Abem Khongsai hung lut na. Ama jong hi ichan ham khat apha kit na tan. Tu kah lah hi kaga lut kit tapon, brother Abem hi na. Ama hi kalut khat tapon. Tulai kibui cheng chung jeh le koima cha jong ka lut kha talou jeh in nomo nasa pou tin ipi le. I umna cheh uva hi bol thei thei in bol mai diu hi jenge. Brother Mang Min Khongsai kisil doh nge my brother ong. Ahile ong brother. Nasa diuvin hung kisil ngim set no nungah ho hung lut mai thei hin na. Nasa diuva pan nan la di hi. Devi JC, hey brother from Australia. Thank you very much. Welcome from Australia, my brother Devi JC. How are you, brother Dev JC? Ai, Abem Khongsai, brother Bem Khongsai, so some sava my friend me. Mihim nei, migim nei ti di dan he, mihim nei ti, migim nei ti na he. Hello guys, hello guys, hello guys. Ipi nabol uva, kamu time mo. Lhunkhutin Thang, brother Lhunkhutin Thang Lhungdim, hoilai ho nahi ong. Kei hi Kangpokpi, Kanggui DC office kom kahi e, brother. Nang hoilai ho nahi hai mo, ipi nabol ji tam. Okay guys, tun lha hung lut jouse mi li, tu a active hen na. Abem Khongsai, ama hi, lungset tah in ana visit vo, tua hi Abem Khongsai. Abem Khongsai hi, ama jong hi YouTube channel monetize nom mama ahin, eiho kithopina, adei mama jingin, ati na hi ama hin na. Kithopina nei u hitin, Abem Khongsai hi YouTube channel, ama YouTube channel hin lut u hitin, meh thei lai lai meh u tin. Subscribe atah cham lou hijongle, nabolpeh diu ahi. Ajeh chu ama jong content hoi in na. Mi lunglai koi lheh in, nabol kit diu ahi. Brother Lhunkhutin Thang Lhungdim, brother Pu. Oh. Brother Henpu Vaiphei, hi brother. Jan pha nabon uvin. Henge brother Pu, nahung lut jeh in kipa me, nangho jong jan pha kahin bol e ong. Kipa me, ga kimu tutu jiu le akihoimo ji vang ahi na. Nei ngailu uvin nang, eimi kahi in na. Eimi sa hi kingailu tu diu. Mun khat khat che teng jong le ga khetpi uva, i boinau, i lungdonna teng le ga khet tu ji uva na. Cho hi athupi pen hin na. YouTube jong hi monetize jong hi athupi behseh hi be. Eiho le eiho khet tu uva, kisot tu uva, ni khat teng tui sih cha jong le. Donna mun ding umlou teng ga kidon khom tutu jong le, apha hi jing e. Brother Abem Khongsai kadei. Thank you, brother. Nadei jeh in kipa thu kahin sei je. Kimthim Gangte na. Sister Kimthim Gangte live vai mo. Va hi tua keiho ahi inverter ka ki on a, wifi ka ki on a. Inverter la hi kahin kaisah e. Nangho lang vai mo, ite ai mo. Brother Lhutin Thang Lhouvum, bro, subscriber nahou tho ve. Henge brother, nangho jal hi bou ve. Ken content hoi tah nei ing kating jong leng. I min ei support lou le ipi kanei ding ham, nangho jeh a kimachal ahi bou ve. Umdan khat chu. Tua hi content jong hi ko tah in katho nalai na brother Pu. Thing thing a sei le chapang lekha sim lai hin kaha suboi nom hih lai hin. Themkhat hung kikhantou teng le vang camera len jong kahin man diu DSLR kiti ho jong. Kin lamdoh in tin achu teng le. Censorship jong kin nei in tin, ipi pi ho jong kin nei in tin hoitah i run, kahin run diu hin na. Tu peh peh na vang hi, video jong ako nalai e. Ken jong kahe accept kabol e. Hi jing jong le ngailutna jal a nei na vetpi ji ho jong hi. Na chung uva kipa thu kasei in ka subscriber jouse. Na boncha chung uva kipa thu le, Pathen koma phattheibohna kan thumpi jing diu ahi. Nabon in neitosot jing uvin lang, khat le khat kitosot u ti kingailu hite ti thu ahi. Kimonetize jong athupi poi, eiho le eiho ga khetto le apha hi jinge, kingailut diu bou thupi ahi. Brother Farmer he pau jing, jan pha bro, bu nei ne tam. Kipa me, brother pa, brother pa jong hung lut na. Tulai hi brother pa jong live a bol in hivang ka lut man poi jeh chu. Chapang ho ka sin jeh in na. Exam ka ga bol u le. Ka chate hi, jingkah na lha lekha ka simsah leu. Koima cha live jong kong lut jou hih e, hijongle nana hetthem diu ahi. Ka kipah e, jing jongle tuni lha nahin visit jeh in. Na chunga kipa thu kan sei e. Henpu Vaiphei bro, ha hat la. Tulai hi na bro Henpu Vaiphei. Ha hat jong kiletsah lheh ta e. Facebook hi monetize an mu hitan na. Facebook jong ho. Na aman na kihon a ken monetize dinga kan boipi le tulai hi monetize hung hi le. Achanga content ahin kisip phat na hi chapa kihou, hou ha athim ta chu. Ahivanga chu net ka nei lang teng le keiho hin khatvei live kan bol kit diu ahi. Ha hat jong hi. Hou kham eisah lou tam khe talou. Ahivang niseh a ka mu khom ve brother Henpu Vaiphei. Na veng min ipi ham, ka veng min hin, kei Singsit kahin, Singsit veng a ka cheng jeng e Kangpokpi a, brother pu. Seikhokap na, Seikhokap, brother Seikhokap ti dan ahi. Brother Hutin Thanglouvum, Farmer Epau also comment. Kipa me brother pu. Nangho jeh jal jal a hi kimachal ahi bou ve. Atheng theng a sei le, koimacha hi eimi ho hi content sem jong ithem behseh hi ve na. Kei kahi a, kei a deh deh, ko deh deh, ko cheh hi. Ahivang a hi nangho hi nei support uva le. Thanop nop amin na. Kipa pa amin. Nanghon keiho nei pachat, na chung chon uva keihon nangho ka pachat uve. Damthei uvin lang, achuteng le, nei le gou vin vangpha uvin o, kei subscriber ho hi. Achuteng le, abana comment hi Go Lamgouthang Kipgen kan sa pu hi, ama hi, kho a ahile jing nilhah teng ama account a ka hung live man mai thei hi, tu nilhah kei ka on na pat na hin na. Jing nilhah teng aman hin invite nante. Ipi le, tun lha dinga vang chu, kei ka changa ka ga live ta di hin na. Bro, nopna sei bro. Henge Go, tuni exam ajo ta jeh uvin ken nom kan sa ta e. Lamgouthang Kipgen, 134 aphate. Wow, Go, congratulations. Kipa me, ana pon tho in na. Ahivang meipum kimu na ho ha ta doh ta hi o. Kati chu, kinaicha um jeh na chu na ini, ka insah ta na hin. YouTube content a hi meipum ho ha ta doh le. Hung boi dingin jong um tan na. Ati na hi ke gal thuthang ho vang hin na ta doh ta hin kati a. Ngailutna nei ta. Kan tilkhou e. Naosi Haokip, Naosi Haokip is coming back again. Kahung lut te. Wow, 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 wow. Tuni lha vang da om mong mong e. Sister Naosi Haokip jong hung lut in na. Tua hi gollhang ho hung lut pan le tai e. Ga kimu to to diu e. Wow, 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 wow. Sei, brother Seikhokap. Wow. Super chat. Wow. Kipa mong e. Tun lha vang, loi le gol, chuteng le u le nao nei ngailutna akihe doh mong mong e na. Kipa thu na chunga kan sei, brother Seikhokap, tuni lha hi, kei ginchat lou beh in jong, sopi u le nao in super chat han bol chau chau vin na. Nang chunga jong kipa thu len pen in kan phong e. Chuteng le, tuni a hi, sopi u le nao kithopina hi, ei dinga hi, kiladoh hin na. Na ladoh na jong tamtah ong de he. Ka he. Ahivang a chu, Pathen in jong nei kithopina ho hi, na le thu teitei hen lang. Na ladoh na mun ong jouse dip hen lang, cha ak pum valin dip hen lang, achuteng na insung, ding jong damthei na hi hen lang, achuteng le vangphatna nei hen lang, achuteng le gentheina ho jong pel jouvin lang, nasatah in mi pachat le mi ngailut le vangphatna hin nei mai o, tia chu ken kamchenga kan sei tho jing hen na, bol ding kipa thu seina ding lentah jong ken ka them thei pon na, hijeng jongle ala ajeh na them in lang na, brother hung machal jing in na, natohna jong lolhinna hin nei o. Ka kipah e. Thank you very much. Let's celebrate the first super on a live stream. Chi ipi ki hung kisei ham ka he he na. Super, okay, okay, ka thei tai. Brother Farmer hepa, phailei lou kijo thei lou jeh a live jong nom in kibol thei ji ta hi e, kikhop set ta hi. Ahi brother, nang deh deh vang na channel khu vetna le lungset ngailut um e na. Kei vang hi, natoh gun hilou vang na. Khonung ding gelna hi chate hi kin kho kha hin na hah lheh jing e. Ipi pi bol vang man ahah e. Live jong hi loi le gol, loi le pai te jong hi ka lutpi kha pon na. Kei gel thupi pen hi loi le gol ho jong tosot ding, amahon jong i tosot diu, u le nao te jong na ka kihet chap jing, u le mi mun tin, gam tina hi nam mite toh hin kihet jep jep ding ti hi ka tup pen ahi jeh na hi. Kei hin content hi hoi hoi lou jong thupi ka sa hi e. Kan sep chop chop jing hin phat jong ka nei hi e, brother Farmer hepa, nang tabang bang ka hi jing e. Thakhat khat hi e. Bhai Haolai, brother Bhai Haolai. Say hi, hello, brother Pu. Nang lut jen in kipa thu na chunga sei jou lou kan sei ong. Keiman la live agent in nehsah thei le ka nei pon hijeng jongle. Na chunga nang lut jen in kipa thu sei jou lou kan phong e. Nenem Khongsai, light thi lou ham keiho lang light this a. Light thi a tina e. Tua light vang thi e sister nu. Light hi athi in ken inverter kan ki on hi bou e. Inverter a hi ka hung live, inverter a hi suhto thei thei, on thei thei kan ki on doh na na ka hung live e, tuni lha seh seh ki on a ka ti a. Brother Simon Chongloi di chu. Kipa me brother Pu. Simon Chongloi. Brother Simon Chongloi. Nang vang, nang jong vangpha in ong. Kipa behseh jing e brother Pu. Vangphatna kiti hi. Kin sei a, aguilhun tete na dinga Pathen koma kitaopi kit to diu hi thilpha hi na, kitaopi jing ute. Brother Hempu Vaiphei live chu hin bol khom hon o, ka vet nom ji e ha, hat chu kei hin na dei val jing e hin ti peo bro. Henge jing teng le na, ka che suh teng le kan sei de. Hempu Vaiphei, brother Pu. Na number vang nei pe thei le vang chun kichen lheh de na. Ama phone ka tham pe le kan text de. Brother Lamgouthang Kipgen, okay. Goubu na ne tai mo. Insa pu. Go jong he channel tha hin na, 1, 2, 3 ti de ham khat, 1, 3, 4 ham khat subscriber ne hin na, ana tosot ute. U le nao ga kihet tutu te ti na he. Ipi i lolhin diu, lolhin lou diu jong chu thu chu min koi tau tin. Kihet tuna chu athupi pen a i koi ji diu he. Brother Simon Chongloi ha, say hi. Hello, brother Pu. Ipi na bol tai mo, hoilang ho nahi ham, kihet tu thei diu ham. Brother Lamgouthang Kipgen live va loi o, ka ngah lel te, live jong hi nunga i jol a, anop lou tabang hi. Na sei kha e go. Na sei dih val jing hi, ipi kisei dam. Live thi le thi a kimat jing ta hi. Brother Seikap, na reel la a dinga, nim 10 animal te khu nal kasah pen e. Kipa me, brother. Kathem hih ve na hijongle. Nei ka, reels tamtah lah jong khat beh aga nal ji jong hi. Aga nal sam ji jong hi na. Keiho kakipa nau sang cheh cheh jeng hi na. Langkhat a sei dinga chu nangho hi, nei pahcha hi leu chun. Ipi kahi jou diu ham, kama um um diu hitai. Nangho, brother Seikhokap tabang ho hin. Hitabang ho ngen ngen hi leu veng. Keiho kakihambol diu, kakihambol na diu lungchang na. Hung thah kun kit ding hin na, achuteng le. Tia ihin tilkhou ho hi keihon jong kahaimil pouvin, achuteng le. Eisei sei ho jong kakimelchih tho jing jiu hi. YouTuber ho hi na, kei langkhat a sei dinga chu mi lungneo kahi deh pon, hijeng jongle. Sopi u le nao in eiga tilkhou a, khat le khat ga kitilkhou kho nom lou ham na. Chukhu ibol uva ahile, brother Seikhokap tabang hi, ama hin. Kithopina pa na jong comment hoi le, achuteng le vetnomna lungthim kanei je ti ho, hoi kasah e ti ho, ahin sei ho tabang hi. Iti jong kitha nom da dam na. Kipa me brother, brother Seikhokap, kakipah e nachunga. Pathen phatthei naboh hen. Brother Haho Officer, brother dollar jong tam thim tan te na. Brother Seikham ahi hit lai e, $2 vang kanei je. $2 kanei je. Kei a video chom hin na, achom cha cha bou hi je na. Alangkhat a sei dinga chapang ho hi lekha sim ho ga kisuboi nom ji hin nang vang chan sao thei di hin na. Phat jong kinei lou hi vanga chu akipol ngal ta je na chu pol thei thei dinga um lou. Thanop le thasit um talou. Tua hi kan bol bol jing diu hin hijongle. U le nao ten nei hethem jiuvin nang, kabol hoilou mo lai ho jong hi. Keihon kakihet jiuvin. Ahivanga chu bol phat tete di hi kan got ji diu hin na. Content hi kathem hit lai ve asem hi. Hijongle nei pahcha jiuvin kati hi. Ajeh chu chapang ho neo cha cha hi nalai uvin. Lungneo kha diu ham, thase kha diu ham ti thu hin na. Brother Pu Haho hin jong ei tasot mama jing e na. Kakipah e achunga. Pu Nigen ei visit jing e. Kei bou hi tulai ka on jeh na kan visit jou lou hin ngaidam kan kithum e. Brother Lam David Khongsai, Jai Shri Ram. Na. Brother Pu hitai tuna lha hung lut hin tu chunga lai sahpi na. 67 Singsit channel a dinga la hin sa, in het sau hijongle brother Lam David Khongsai ngailut nei ta in kithopi hin na. Kei jong kakihet mo sah jing e. Ka bank account set to ipi set to, asu su su hen kati na. Tua vang hi, a in jong visit ding hi kagel thim in na, ahivanga itia ka visit doh ding ham ti vang kahe thei hin. Brother Pu jong dam sot sot in nang, brother Lam David Khongsai dam sot sot in nang, hamphan ong, nikhat le kimuto thotho diu ahi. Kapuna lheh e, nahinkho thusim kahet chu. Kalunglai tong kha lheh e. Brother Lam Gouthang Kipgen kan sa pung lut kit e. Kipa me, tuni lha langa video kisem le kiti a go hung ju kit ta jeh in video kasem tapoi. Ti chu chu go tuni lha chu ken jong video sem ding kati na, video sem dinga kakigot. Hiche chu ima jouse kaga sep tua ahile go hung ju phat na chu kamo nga jing ahi. Brother Henpu Vaiphei live a hung lut jouse loi le gol ho lungset tah in like ga bol soh kei u hite o. Henge kahin pe ding ahi. Kipa me brother. Brother Henpu Vaiphei aman sei chu ahile like hin bol soh kei u ti na, kakipah e. Ken jong mi live a kabol teng le kahai ding ahipon na. Ahivang chu kana bol hai ji ahi. Abol ji chu kahet ji, kakipah e, remind hin bol chu brother Henpu Vaiphei. Nachunga kipa thu kahin sei, live a hung ho chun like beh nahin bolpeh uvo, imacha vang kahipoi e. Jing jongle. Keihon ka dei pen chu live phone, live a hung lut uvin lang live ho jong hin bolpeh uvin lang kihou khom khom utin hiute ti chu ahi. Brother Lamdavid Khongsai nin khel di ka gel le YouTube ka bol nom ta hi. As brother pu iti dan a em. Ken iti nang ka khel da ham. Ka kitahsan poi ka content jong hi a koi na. Loi le gol kha khan in ei ta sot jal a hi, ei vetpi pi hi bouvin, ima chang bol thei ni jong hi ka nei hin. Nangho joh joh hi, na hung machal joh diu hi, tua hi kei dih dih hi. Achal jong achal be hi na tulai hi. Nangho ka khel na diu vang chu hahsa hi. Ipi le kitho tho diu hi, ima jouse hi koima, iti sei dam, a perfect na ti dam. Lolhing mong mong koima akim hi. Brother Lamgouthang Kipgen, YouTuber lah a o nem pen hitante. Koi ong Go, kei ong. Kei nei sei ham Go. Kei nei sei le vang chun ka kipah e Go. Tulai hi ka o nem, na nem ham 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 vang kha hi. Ana ka o jong ngei behseh ji hi kei. Kipa me Go. Sister Kimneiching Haokip, hung hapan o, nangho vetnom nam pen be. Thank you very much. Ka kipah behseh jing e, sister nu. Ei, imacha bol theina kinei lou, sei theina kinei lou. Kithem jong kithem lou lai hin na. Mi banga content jong kisipna phat jong kinei lou hi vang, ani hin pachat jin in, kipa thu kan sei jin, ka content ve ho jong, langkhat a sei dinga moral hihen lang hi jong le na. Nei ga pachat la nei vetpi ji uvin jong na chunga kipa thu kan sei e, ka kipah e, Sister Kimneiching Haokip. Ana ve ve jing ji o, nei hin support jing in. YouTuber Seisei Kipgen, hi. Hello, brother. YouTuber Seisei Kipgen, good evening. Hey, brother, good evening. Kipa me nahung lut jin in YouTuber Seisei Kipgen. Brother Lamdavid Khongsai, 290 shekel chu India currency a ijat hidem. 290 shekel, shekel. Shekel chu India currency a ijat hidem. Guys, hin sei vo ken vang ka he he. Brother pu nahin donbut hina ken upai kanei hin 290 shekel chu India currency a ijat hidem ati hin. Hin donbut sau sau vo, ken jong ka het nom e. Ka het kha lou hi jeh in na. Brother, sorry, ken vang kan seidoh thei pon na. U le nao te hi ga ei khat sah u te. Ahe hen 290 shekel he hen sei vo. YouTuber la, Thang Kipgen, YouTuber la alung, nilhah khat cha hin call kha lou a, tu nilhah cha hin call kit hai mo. Tua call hung jong chu nilhah khat cha hin call kha lou cha, tu nilhah chu live ka bol pet ta hin suboi kit. Brother Lamgouthang Kipgen, YouTuber la lungning pen le onem pen hitan nati, brother Lalboi. Kipa me Go, thank you very much. Leiset chunga ngainom pen khat hitai na. Kipa me. Kitah keng kunga nei nem sah jong le ka kipah behseh e, na chunga kipa thu kan sei e, Simon Chongloi, kei hi Israel lang ho kahi, na video akinga jing e. Kipa me brother pu, Israel lang, khatvei jong chu sopi ho Israel langa hung doh ho chu ole nang jong na jao ham kati dan chu Kangpokpi nute kailhang kimuto uvin na, chomcha khat seh seh. Kot kikha khum, kot kikha di kon hin na. Amaho chu nahi mai thei hin na. Nahi le khatvei hung kisei o kahet nom e. Kipa um behseh jing Israel langa jong, nasatah in nei tosot uvin na. Ka video a ko ji vangin, nahon jong nei support jing uve ti kahen, nachung uva kipa thu kahin sei e. Brother Lamgouthang Kipgen, sun le la nisa sakit. Sun le camera result hoilou chu phone hile na go. Ati na hi aki on jong le kisim thei kit lou kahe. Boi a boi. Camera result ahoi jong le kithem kit lou na. Ahi ti chu ahi kihi jing e. Brother Simon Chongloi, 100 vei like kabol ahitai ong. Kipa me brother pu. Nei tasot jal a nangin nasatah a nei panpi hin na. Nangho toh kading khom e ti hi kakihet in. Kipa thu kahin sei e. Ai, brother Lamgouthang Kipgen, jing le live bol khom hite kei channel a, na kigel thei dile. Nungah jol a kahin jol tho hi. Kasei tah chu la go, live kapat, apatna langa chu na. Jing nilhah teng le nang chun invite hen kahin ti a, na ja lou ba, hi mai thei hin na. Jing nilhah teng hin invite thei hi. Pung 7 don le. Bol khom na te. JR Pugo, brother JR Pugo, brother bu na ne tu tam. Henge brother, kan kuten ne ta ve kei vang he. Bu ne lou a live kahin bol jing he. Non la na ne tai mo, brother pu. Brother Lamgouthang Kipgen, short video kaha sem e tuni celeb thei kahin update e. Aphai, aphai go. Ha sip de hi jing e. I gun chu kala pha ding um hi e, sim loi loi jin i vet vet jing i diu he. Sister Kimneichong Haokip, kisei se ji hi o, kiphat lam e hin chu mihem chu kisei se chana mi ngailut kichang hi. Kipa me sister nu nahin sei jong chuna thuchih khat ahi tho ve. Thuchih ngei tah khat jong na su e. Comment hoi tah hen. Tuni gei a hi, kineosah tah a kapan hin na ka o vang ngei lou mai thei hin na. Keiho tabang hi YouTube len tah hi jong leng, YouTubers len tah ki jong le vang i o vang chu ngei mo na um pon te. Ajeh chu, hi neo a pat a genthei khi na, hol bol a kivah ana bou ve. Genthei na jong kihe soh kei, nop na jong kihe soh kei hi jeh na hi. Nahon hin pachat jiu le. Hi kisei neo jong chu hinan tin kisei neo na bana jong chu. Na toh le i thilbol i neo a kivah lai ho na i gel doh a hile chun. Genthei mong mong na kihi bou ve ti na hi. Itabang mi ki jong le. Kisei lit na ding hi vang hi ka kitahsan poi. Pau Go Gin, Pi Go, comedy thah nan bol khat lhon ta hi be in. Tulai hi brother pu, sorry, ngaidam kan thum e. Tulai hi comedy hi kan bol lhon lou na hi, chapang hon exam bol hin na. Tina exam bol hi ken tuition ka la kit le ka hil le tina chu ka boi lha jing hin a tina kan bol jou lhon lou hin na, ngaidam kan kithum e. Aban hi kan bol bol jing lhon de hin na. Bolna bana jong chu themkhat khat chu king them cheh cheh di hin na, ni hin tosot jing uvin tia kahung tao tho jing he, brother pu. JR Pago, 290 shekel chu 60 rupees ahin pha mai thei. Oh, 60 rupees ti le. Kei chun 290 chu kana het khel jeh na chu ka gel hi mai thei na. 290 chu 2000, 3000 beh phan te ti jong hi ka lungthim a ka seidoh lou vang chu ka gel tho chu. Kipa me brother JR pu, nin le doh piu chu. Convert nin bol piu chu. Ken jong ka het ben. Ka kipa e, na chunga kipa thu kan sei e. Brother Lamgouthang Kipgen, camera tunna ka kichoh te. Wow, go, congratulations. Kipapi nam e. Nangma ma na hi jing e. Ban ban a nan kichoh choh di hin nga le le he. Brother Simon Chongloi, sipai ka chai phat le bou India ka hung pot pan ding ahi e ong. Tu chunga hung pot ho la, achun ka jao poi ong. Oh, masang jep ma chu Israel a sopi ho hung doh ho chu es, kati. I ngailut thei dan dan chu. Amaho dukan kikha di chet di hi na chu khu thim go ta amaho kino chela chi pha va chule upai um talou. Jing teng le ka hung kit diu he tiu amaho hung talou. Ka kimuto nau cha chain ahi tan ha jong ka kihou man behseh lou tai amaho kino jeh na chu. Ipi le nang potdoh teng India sung nahung chot lut teng le khatvei beh he. Nasa deuvin in het so, brother Pu Simon Chunglui. Ngailut le khutu ta a ka bol jou lou ding hin na, ka kihet ne, hi jing jong le. Ani support jal uvin, phat khat le kimuto thotho diu ahi e. Ori Haokip. Hi, Ori. Hello, Ori. Tulai phat ong ka nei ji pon na, Ori. Call jong nahin bol ji in ahi vang. Ka donbut jou ji poi. Ajeh chu chapang ho lekha hil pet teng call ka la ji le hung boi ji na, amaho kilep doh ji uvin ti na. Gimnei tah a chate kan hil he. Gollhang hileng vang chun nasatah a hi themkhat hi ka free jep ding hin, upa khi a chanei khi jeh na hi themkhat hi ki free mo jep hi tan a, a kho khe khat hin na hi jong le pan khom khom diu hi bou ve. Brother Lamgouthang Kipgen, ka content ahoi thei chana kahin bol ding ahi e. Henge go, content ahoi thei chana hin bol in nang na. Khat, meipum ho, kimun ho, chuteng, Jason Tsunami keuva um kiti ho vang ho, cho vang ho, neglect nan bol jep ding ngai e. Chuti lou a ahile Facebook kati na, Facebook lang ka lunglut behseh, Facebook lang sung kileng doh kit ahi tai. YouTube ma hi themkhat a policy hung kikhel khel ding hin. I koi koi jong chu nikhat le delete ding thil hung um ji hin ti na chu. A sot theina chana chu i ran diu ahi, kei ka ching e ka them e ka ti ana hi pon na, i khat le khat kihil to diu ahi. Video chu ahoimo jong le kho poi, ei sep pa mama chu i upload na le apha jing e ti thu ahi na. Video hoi kho ngai poi, ahivang a chu. Aban ban te hung thip theina dinga chu. Eima content, original content a chu phat pan hin la a hung machal ding joh apha e. Kei jong, kei a jong content ho jong hi, akham kham a keima content hi kaha kisem hin, nikhat teng le boi le le da suhsah umlou na dinga hi keima mong mong hi hoi le hoi lou a hi kan mo koi koi jeng hin viewers ho jong, sopi u le nao te jong hin avet nom lou mai thei hi, hi jeng jong le, ima thupi pen hi iman in kisem hi, athupi pen in a unique na me ti hi kan sei hi. Content chu langkhat a sei dinga chu mi content hoi khat chu ki download na ahile, i upload na ahile, copyright na chi lou, pu pu va ahile chun apha na in na. Ahivang a chu aboi khat um ji e. Kan donbut pan kit ding tan aban. Brother Paogou Gin Pigou, na chapa min chu ipi tai kahai mane ti ahi na. Kaiminlen ahi brother pu. Kaiminlen. Brother Pu Simon Chongloi, 290 shekel chu India lang a chu 75.65 ahi e. O, apha lheh jing e. Hicho hi ga het lou a phamo ji, enjo teng le 290 shekel kanei jin e. Hijat jat kanei ti a, kana gel ding ahi tah tah convert kana bol lou a ahile. Kipa me, shekel kiti hi imacha ahipoi tina. 290 shekel, itam mu le vang chun ahi nan na. Neh thei chohna dinga chu iga gel a, 290 shekel chu alhom e ti di dan ahi. Ken jong kahe them pon na. India sum a dinga vang chu alet na len na. Agam neite dinga vang chu neo khat bou ti di dan ahi. Keiho India sunga dinga vang hi, India a cheng ho dinga vang hi, khulang peh hi bou e. Brother Paugogin, Pi Go, Singsit ho nahi ham sopi? Henge, Singsit ho kahi e. Singsit ho kahi in, ka channel a jong hi Singsit kan koi hita e. Brother Lamgou Thangkip, ya video kamo sem sem ho view tam kit ne. Hichu go eima content hina. View atam atam lou thu chu sopi u le nao eingailu hung teng le, view chu um di mong hina. Mi content vang chu hoi lheh jong le bol lou di hi. YouTube hi atam jo a hi loi le gol toh kihet to na ding ti a hi gel lha sip di hi chuti lou a hi le. Content hoi tah sem dinga kigo le, akiko ji in na, akisem doh thei ji hi ati na hi. I kihil tu tu ji diu hi chu hi. Brother Lamgou Thangkip gen, Kangpokpi Mission Line Molnoi a mela a um e, video sem di kati hi. Lai jong chu khatvei na gabol tam kati le go. Kangpokpi Mission Line Molnoi a. Na gabol doh di chu go hi bang hoi a ho. In jo teng le ken ka kibol doh na hi. De ole ni khat che a gabol da ham. Jing ham khat le. Ahilou le kit ham khat le. Brother Go Sendoupi chu nangho bang hin ngaisang di um le kati e. As brother pu, brother Go Sendou hung kilhaset ham ta e, ipi hitam. Ina ti tai mo, tulai ka live da le nang jong na mel kamu tapon aboi lheh jengin. Na live ham, na live lou ham jong kan he ta he, bro Go Sendou. Tulai hi kei hi kahung lut man lou hi. Tuni lha hi apatna dinga hi, kahung lut patna, apatna ti di ham khat ahi. Ahetna ahi. Khatvei hi live kan bol chom hi. Kipa me nahung lut nen. Brother Hempu Vaiphei, ka namchan khompi loi le gol ho YouTube kihon hon ne YouTube min u neihin share uvo, neihin subscribe peh diu ahi. O, eiho le eiho kitosot lou, kitosot to diu angai je. Thank you, brother. Kipa behseh jeng e. Ai, cho, ti anan sei ho hi, in mu teng le, iti sei dam. Kitilkhouna na, viewers ho ding jong nasatah in kitilkhouna ahin na. YouTube hin hong ding ho jong kitilkhouna nasatah in um e. Hitia thu um hi comment hoi pen, leiset chunga comment hoi pen number one ahitai na. Hichu hi. Ahile i kisot to lou a le kon i sot diu ham. Ahilou le. Kei gel di di ahi. I loi, ei chum, midang ha, sangtah in ei son hen nang na. I loi i gol chu, i nam mipin sot da ta le. Ka pu a ka pu nat he. Kei seh seh ne nge ka ti na hi pon na. I loi le gol to thakhat seh na leng khat na, lolhin khom a chuteng le thakhat na, pachan khom kiti hi kei tup pen hi na. I loi i hung mitmo a jong le kei ka pu na in na. Ka lungchang atong kha in na. Kei deh deh hin sopi u le nao toh kihet to na, hi athupi pen a ka sep ahi jeh in na, ati na hi. Ken ka pu nat na hi alen ji in. Ka bol thei chan a, ka bolpi, ka jo lou le vang, ka jo lou hi jing in na. I tosot, ti dan chu, i loi le pai in, sum a in kithopi chu koi ham a kipah lou ding a, kei jong ka kipah ding, nangho jong na kipah ding hin na. Loi le pai in second a sum nei lou a, ocheng a, ti a thupha an sei a, ahile chun, number one a kisot to na, athupi pen, alen pen chu hung hi kit ta na. Achuteng le loi le gol in jong phat nei lou sasa hung lut pi a, hiti khati an sei ji ho jong hi. Kingailutna hi bou in na, keihon hin batna ka kikoi u hin na, bat kati chu keihon ka bat hi, ka thilpha bol diu hi ka bat hi ti a ka kikoi ji u hin na. Nahon, sopi u le nao nei sot ji nau hi. Chuteng le comment hoi hoi nahin pe jiu hi. Kipa min, kitilkhouna min, chuteng le, Comment hoi mo pe jong leu chun, keiho dinga chu ka thi lou diu hi. Achuteng le, ka mitmo na diu jong um dih lou dih hin na. Ahivang chu comment hoi hung kipe teng le, iti sei dam, keiho hi thanopna kan nei diu. Achuteng le apana chu, nasatah a hi kahung kitilkhou diu. Eingailu cheng jong hi hoitah a kamelchih jing u na. Eingailu lou jong hoitah a kimelchih asetna ahipon na. Comment hoi hin eihinsah u ahi bouve ti ahi. Kipa thusei toh koma chu brother Henpu Vaiphei chunga hi nasatah a kakipana kahin phongin, damsot in, hingsot in. Brother Pau Gogin Pi Go, thakhat hi ve kei jong Thomsong Sisit ho kahi e sopi. Wow. Tia chu sei di mong mong a le brother, thakhat mong mong hi ve. Thomsong kahi kit na na. Eini chu ga kihou ta di le hen. Thomsong mama, Sisit ho lah chu Thomsong ho mama. Kahe insung khat ti di hi bouve, hoilai ho ni hi ham a mong mong a kihetto thei lou ha. Ga kihetto to le. Pha chu. Brother Thangboi Kholhou Kuki ten i thil del u sa hi kimun nante tia na gel em, bro? Hey, good question hi na, brother Thangboi Kholhou, kipa behseh jeng chu nan seidoh hi na. Sa hi mipite ga ja dinga vang chu. Kimu ponte kiti le chu mi tamtah hi lungneo ding hin na. Ahivanga chu alou thei lou hi. Kimu ponte kati. Kei gel dan a kati hi. Athu ning kah chu kahe he. Ajeh chu natong lou a ipi jong kimu dam ti hi kei gelpi pen ahi jeng e. Ka donbut khel a jong le nei na ngaithem in lang na. Aya, chu question ahung ma le iti kidonbut da dam ti chu ahi na. Kipa me. Brother Lamgouthang Kipgen account lui a chu kana bol ahi e, tua account thah a kabol kha tapoi. Apha e go. Apha e, hin bol loi loi in imachal khom diu hi bouve. Ami mo jong chu kikai ding u tin. Hei, nang ipi dinga na thaset ham kiti to diu hi. Khat le khat kitilkhou diu hi bouve. Kei seh seh ka khan di jong ka nom pon, nangho na khan lou di jong ka nom poi, nangho seh seh na khan diu jong ka nom poi. Chuteng le, kei ka khan lou di jong ka nom poi e. Thakhat le reng khat, nam khat hi ve, kingailut diu ngai je. Achuteng le, abana comment chu, brother Lamgouthang Kipgen hi kit in, comedy tho hiti ipi na gel dem brother. Kate cho chu go. Tho di ti jong le tho di jeng chu la. Cho po chu mo a phat nei kitu ngai na. Bol khom ji di bouve. Kitho di bouve. Sopi Henpu, brother Lamgouthang Kipgen, Sopi Henpu, kei channel jong en subscribe pi o, Lamgouthang ahi e, ka channel thah ahi. Okay, ga subscribe pi o, brother, na gel thei le. Hung tao tho jing hin na, sopi pau hi. Brother Simon Chongloi, na khomin hin sei o. Kangpokpi he, brother. Kangpokpi hin na, Kangpokpi a dinga jong chu Kanggui. Kanggui town. Tuta, map min hin ve le chun kicheh pen jeng de he. Map min hin ve le in lang, DC office in hol le chun na. DC office noi lang chu ahi. Jer Pagu. Akhomin Kangpokpi he. Thank you very much, brother, for he, nin kithopi je, nin kipa thu kan sei e. Brother Hopu Tho, Tos, video khat bol khom te u he u. Kei vang chu video bol khom de ti le ka da kha poi e, mo a. Koi hin phat anei jam na. Phat anei a, ei phat nei kitu le chu kei vang chu video bol hen nang ipi hen nang jong le kho ka sa he, ase bou bol di vang chu na. Ase ti dan chu thil se langa ga kipe ding ho bou hi, reject jeng hen na. Thil pha bolna lam, kithokhomna langa chu kei ka um jing e. Brother Pau Gogin Pigo, Lungpho Kuki Village ahi ka khu chu sulpi. Wow. Ahile, brother Pu ke, keiho mission sa cha khat bou chu la. Phat sia kihung hung jing a, tulai vang kahung bol, kahung khat ahi. Tua ga het thei di khat na chu Lungpho Kuki Village ahi a le. Masang jep ma chu, tia ga sei di vang chu amel se jep min na. Natong ho na, gal lai ta, natong ho ti tau te. Khut choi di sim ho na. Ti tau te a, min jong chu sei da jong te an he tho tau tin. Amaho koma chu kahung ha hung ji e. Brother Pau Gogin Pigo. Lungpho Kuki Village e ka khu chu sulpi. Chi ka sim ta na. Brother Pau Gogin Pigo, sopi video bol thon, bol khom u te ipi na gel em? Bol khom thei he. Adih dih a, bol khom dih ti jong le Lungpho lang hoi na nom chu. Ka ti dan chu Lungpho lang ho mi thip min keiho in lang ho hi video sep man lou ni kikah hi itiam tia le. Sound hi asuhset val. Sound hi asuhset val. Sound hi mi banga film ho bang banga ho atha khumna ding, iti sei dam studio kinei lou hin na. Ati na hi live record khu, wireless mic kin manga kin sutu a cha kichi lou, cha kichi lou a hung kiman kha ji le. Tua sound jong ha si na si hin, imacha record na thei lou. Video vang chu i record le ki record ya sound vang chu ngan si thei behseh ji lou he keiho lang he. Lungpho Mission kiti ho vang ho nom a nom he video ga sep na dinga sound jong kichi sel sel a koi thei. Ori Haokip, say hi. Hello, Ori Haokip. Thank you for joining our live. Brother Ori jong hena. Sopi Pau ngailut um tah hena ama jong hin bol thei, bol thei bol mo ahi YouTube na. Kei tabang bang hena. An bol hena. Ama jong hin subscriber themkhat anei nalai, themkhat bou anei nalai hin. Ti na hi ama jong hi. Ngailutna jal. Mihem khat chu apachan, apachan lou, athupi poi. Kei jong kapachan, kapachan lou, athupi poi. Kingailut uva, kisot u chu thupi hena Ori jong hi. Ana son uvin na subscribe ho ana bolpeh jing uvo. Mihem khat kipana chu, idam sunga dinga, ei dinga vang ahin na. Ti chu kan sei hin. Seikhel cha chi chunga chu kanei ahile, ngaidam. Brother J Pau Pogo, Singsit Venga school chu pha pha hinam? Singsit Venga school hi brother Pu, enge, tu chunga atu chu ma hitan. Tu dinmun a vang aphana e. Mi jong atamin, a school jong akitup tu in. Oja ho jong athip tu thei ve tu chung. Brother James Khamchinson, sir pa khatvei na piano in la hin tumo track to. Brother Pu, sorry, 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 brother Pu James Khamchinson. Tua lai hilou jeh na hi. Thil dang appliances ti ding ham. Thil dang TV kiti ho ipi ho hi akai jou lou hin na. Ti na hi. Kan man thei lou hi jeh na hi kan bol thei lou ding hi. Ngaidam kan kithum e, lungset tah in ngaidam in. Brother Pau Gin, chipa chu, message chu na delete khat ham kamu te hin na. Saron Baite, Kaimlin chun ipi abol hitam? Kaimlin hi tua hi ipi bol ba ha, phone avet ba ha, games kichem ahi. Bu neh jo dan hi. Tu pet na hi. Kei jong bu ne lou lai khen amaho hin bu neh pet jo dan hi. Brother Haopu Tos. Nano dei um tave, brother. Nano dei um tave he u. Ka number hi ka kihet lou chu. Athah ka kila hin na. A number jong ka kihet lou lai hi. Ajeh chu khat pa ka man masat chu amang tan. Tuni chu athah ka kila a, ka kila jou jou a chu bank a ka kihet hin na. Tua hi kan pe thei lou ding hin. Ka channel video khat penpen na chun comment hin bol in nang na. Na number ka dei hin ti le chun cha chu kihet tu ding hi nge. A number vang chu ka by heart hih lai e. Tua ga hol ding chu live kibol peh jin hin bui jep in tin. Brother Pu is request. Request kan bol e, English ka het kham kham jong kan jao sa e. Ajeh chu kingailutna i man diu hi bou ve. Brother Lamgouthang Kipgen, Vanleng ho po ka kap ji e. Ahivanga mi atam jon ave ji uve. Phajo chu go, cho kho mi copyright umlou ta na. Bol thei thei bol di jeng chu, mi bol kha lou lou. Ko hen nang ko hi jong le mi bol kha lou lou. Mi la hi lou ho na. Mi la jong i ha jao sa da le apha jeng e. Na bol thei thei nan bol jeng de he. Ave ho jong kichim pon te. Brother Sangpu nang ho lai, nang ho lai light va ha kei ho lai, kei ho line va mong mong te hi. Brother Sangpu, Sangpu. Kei ho lang jong ava hi e. Tu pet na. Ava pon inverter kan ki on a live kan bol hi bou ve, live vang athi mong mong e. Tu pet hin. Brother Henpu Vaiphei sopi, ngailutna tah sopi Henpu Vaiphei. Brother Lamgouthang henge kan bolpi di. Go, brother Henpu Vaiphei kan bolpi di ti e. Kipa thu nan sei thei tai. Sopi ngailut um tah khat ana kimu be e, achu teng le, ken jong ka kimu be e ti hi kan phong e. LK say hi, hello brother Pu. James Khamchinson. Brother James Khamchinson, content video a chu ki upload thei lou ham sir pa. Content video a chu ki upload thei lou ham. Content video a chu ki enjoy, sir pa kha ve, piano. Content video a chu. Content video a ki upload thei lou ham sir pa. Ka he thei hi bene brother Pu cha na sei chu. Lungset tah khat vei nan sei phat dam. Content video a chu ki upload thei lou ham sir pa na ti pa chu na. Ka ti dan chu. La chu na ti ham. Hin sei pho khat vei. Iti ham, comment ho hi khat vei vei hi ka on le le ji le. Ana kan mu ji hin na. Kan comment reply hai ma le. Ngaidam kan kithum masa ne, sopi ho. Brother Simon Chongloi. Mangpha vo. Nei mut got tai mo, brother. Nei mut tah tah di le vang mangpha. Nang jao jin in chunga kipa thu sei jo. Hijongle. Nei hung jaopi, nei hung tosot jeh in na chunga kipa thu kan sei aban jongle. Live ka bol kit teng na hung jao tete kit de he. Kan tipna he. Brother Pek Kuki. Bro Pek Kuki. Nang ho video ka mu le ka kipah ji e bro. Kipa me brother. Nahon nei tosot ji jal va bou kimachal ahin na. Ave dim lou le ipi jong kihi ding ham, tua jong ima kahi lai je ahi vang nahon nei limsip va. Mi content tete a le vang chun vet thei hi lai e, hijongle. Nahon ka content nan sei phat uva nin pachat jiji uvin, nachunga kipa thu kan sei, Brother Pet Kuki, thank you. Nin tosot jeh in nachunga kipa thu vel vel in kan sei je, ka kipah e. Brother Sangpulai ipi sei a nahet lou ham? Ai, news ka lut kha hi, Brother Pu. Tuni lha chu news vang ka lut man hin iti sei ham jong ka he he, asuhsah be ahi. Gu neo khat asu jong le asetsah jiu kihe talou hi. Ipi ti tam. Brother Lamgou, thank you. Em brother Hempu, nangin channel na kihon em? Hin seiyo, kipa me sopi. Go na bol hoi e. Kipa thu nan sei chu. Apha e, apha e. Brother James Khamchinson. Kati dan chu video film na upload na tabanga ki upload thei lou di ham, piano toh a track? Piano toh a track. Ki upload thei lou. Ki upload thei lou. Ki upload thei le ka upload thei in na. Kho le ma chun eiho iti sei dam. Chihna hetna jong hi YouTube a kihon vang a hi kihe behseh lou lai hin tina, iti upload dam ti ho jong chu. Kihe thei behseh lou. Ala seh seh ho hi jong hi ga upload thei hin. Ahi a chu. Iti sei dam. Ka bol ding chu jo tela vel vel khat in jong ngaida lon te kati ana. Ka kiphat lam kit hi Brother Pu James Khamchinson. Tua na sei vang chu akibol thei hi e ti dan hi. Liansing Seed Official, Liansing Seed Official insung mi pa khat hung lut in na, ka insung mi ho khat hung lut ne. Ipi le bonchauvin insung mi hin ahi vang u le nao la. Ani ipinpi ti di dan hi. Ipinpi a kan sei jing hi. Jan pha bro. Enge brother nang jong jan pha, kipa me live nang lut jeh in na. Imacha sei thei na ne thei, ne sa thei jong ka nei hit ve. Live ahi jeh in. Kine sa go jong le ima le hi thei pon tin. Ipi le kimo ho ho jeng diu hi. Brother Simon Chongloi, message retracted kiti na kimu hi na, chiva kan reply thei tapoi. Kamu tapoi message pa hi. Brother Lamgou Thangkipgen, Kanggui Kukiland lai athi popo le net anop tapoi. Achuti ham ba khai he net. Lai athi le net jong amang bang jeng. Liansing Seed Official, Brother Pu, Liansing Seed Official. Chi nang channel hai mo, Brother Pu? Hoilai ho nahi ham bro? Kei vang Kangpokpi, Kanggui, DC office kom he. DC office kom ga het thei dinga Singsit Veng ti di dan he. Singsit Veng ka um e. Brother Hempu, Vaiphei kahung pui ji ken vang. Brother Pu hin hon lou he, hi vang ha tosot na hi. In buipi u hin, in buipi thu hin na phat le data net kiti ho it chalo. Phat jong aman jong nom ta a, aman nom mai thei hin na hi vang eiho kho, kei khohsahna jong lut hin na. Brother Hempu Vaiphei, ka kipana sang e. Kipa me Brother Pu. Ama vang hin YouTube channel vang hong he go. Brother Lamgou Thangkipgen, eihin subscribe jouse, lungset tah in comment eihin bolpi jiu vo, sopi laijen te ho. Go in request an bol in na. Tua Brother Lamgou Thangkipgen channel hin subscribe jousen comment jong neihin bolpi vo, tia sopi pan ngailut anem tah pana na. Kithopina ahin thum he, ana hethem utin ana visit u hite. Oh, Rose Pahoi, Rose Pahoi Chongloi, say hi, hello, hello, Rose Pahoi, sopinu, tidam. Tulai hi sopinu, sopipa hi kamo ti thei lou na khat um ji na, ji chu. Numei min a um jong le pasal hi ji na, pasal min a um jong le numei hi ji na, ti na ka hethem thei lou ji na chu. kan kouna di jong hi, numei min min a chu kan hou jeng ji di hi na, pasal chu pasal min a. Rose Pahoi, Sister Rose Pahoi Chongloi, hello, kipa me na hung lut live. Brother Gosen do picture sai, ama jong hung lut kit tai na, bu ne mai thei in jo lang a chong lut kit tai, kipa me welcome bol te, Brother Gosen do picture a tui tui ne founder pa hi na, YouTube channel ijat um vang a hi. Ama hi, Brother Gosen do picture hi ama hi tui tui ne founder hi. Mite pao a mukbang hi talou va na, ama hin eiho pao a, a tui tui ne ati hi, founding chairman ti dam, ahilou le founder ti dam na. Khat hi, ama jong hi, mi pon tho ta. Ka channel jong nasatah a eisotpeh hin na, chunga kipa thu kan sei, ana visit u te ama jong. Brother Lamgouthang kipa jong ka kipa val jing e, sopi Henpu na kho hoilai ham kihe tu u te sopi. Request e. Gogomin brother Henpu chu akho han dong in ana seipeh u brother, ahilou le hin seipeh in. Brother Hopu to, na video bolna in khatvei nei pansah o he u. Akhoh hih be, akhoh hih be na mi kingaichat na kingaichat ji hi bou ve video ho ahi. Koima ka kimu jou ji lou hi bou ve, ana hung a le, hei a. Keiho video a chu na pan jong na pan nom na dam ti hi ka gel in hi kei joh kiphat lam nan ka dim e. Video a pang nom sese chu welcome hi jing e. Brother Lensing, Seed Officer, okay, Pherzawl District, Leijangphai ho ka hi e, bro. Pherzawl District. Oh, Pherzawl, Pherzawl District. Ahile na i kigamlhat tho hile, brother. Kei ga gel dan hile na. Ahivang a i ga kihet tu chu apha e, insung khat jong hi vin na. Apha e, kihet tu tu ji di hi bou ve, sopi u le nao insung mi kiti, nam mi kiti, u le nao eimi, jat khat hi na hi. Kihet tu tu hi apha e, kihet tu kal lhava pha um poi khat in sum lona ipi lona in gel jong le kihet tu na hi athupi pen ahi bou ve, tia gel lou a ahile kimachal lou ding. Sopi u le nao in eihet na kona chu i vangphat le kihing machal ding hi bou vin na. Ti ho bou hi ahi in. Non ni jong nei hin support jeh uva kei ka machal hi. Kei jong ka hoi a, ka hoi mo hi vet thei san jong ka hi poi na, ahivang a hi. Nahon nei tosot van hin lim sep sep le bon tu ahi. Iti sei dam. Vet thei bon ka hung hi mai mai hi bou. Vet na vet chi jong ka hi lou bou. Brother Lamgouthang Kipgen, brother Henpu hi Kuki chapa mi lunglen ahi e, chukit le Khankhul he ta le Kuki chanu chapa YouTube channel kihon jouse support jing mi khat jong hinte, brother Lalboi. Ahi e. Umdan khat chu kitosot iti teng le na go. Amaho tabang hi mong mong e. Kichi ta kihe he. Umdan khat jong chu, brother Henpu Vaiphei hin na. Ka video cha vet na vet nom mo lai jong um di chu. Ahivang a chu ei ga sei phat na. Support na jal a chu ei ga sei phat na. Ahilou le ngailut na jal a chu ei ga sei phat pi a. Ahilou le aman jong avet nom ta jong mai thei chu. Ahivang a nam khat ahilou le insung mi khat hina jal a chu sei phat kiti a hi na. Tuni kho a ama hi jong hi i haimil lou di te. Ka tina chu, ti a ngailutna hoi ta support na hin pi, comment hoi hin pi kiti mi vang chu, ai ti a kihaimil thei lou hin na. Kihe jing ahin, ama jong vangphatna nasatah nei di hin ahi chu. Eini, kei channel hin Gogo channel ahin na. Asea thilpha na bol lou ding ahi, keini, nei kithopi bang bang ahi, nam mi teu jong hi, na kithopi ding, na ngailut ding ahi, eimi a kiti phat phat chu, hoimo lheh jong le i ga sei phat le mi, ei dingin vang ahi, na, ti hi ka hedoh in, kei hetna ta, kei sat a ka hedoh hi jeh in na, khat le khat ga kitilkhou u te, ka tina ka sei hin. Na, jan lha jong chun, Comment atam pon ate, achom khat hung houlim kate, hiche chung thu hin. Jan lha chu sopipa ngailut um tah sopipa ti taute. Ka video khat hi ahin comment ahi e, ama chun ahin comment chu, ka video chu amin jong kasei lou de, phui ahin ti na. Kei jong chun, eng set set na chu, gangchel a comment ka reply a, gangchel a inbox kiven kati ta chu. Ka lunghang lou he. Ahivang a chu thil umdan chu na he. Inbox ka bol a, tam ta chang a ka tam he. Ka lunghan jeh na ka tam he poi. Eimi nahin ipi dinga eimi nasot nom lou ham na. Hiche ho hi, ipi pi te ang chu ka hou tam na. Ka lunghan lou he, alungsung tah beh a chu ka lunghan lou. Ipi mong mong kei lam kati a ka bol mong mong he na. Cha cha ama jong he. Akiphalam hi ben. Ahivangin, nang joh ka ngaidam e ahin ti ta e. Kei ka lunghang a ta chu. Athusei en ki comment a kisei chu aman joh ka ngaidam e ahin ti a. Ka lung le han a. Cha chu themkhat ka lunghang jep ta chu. Kei koma ngaidam na kithum tah sanga nangin nei ngaidam gon ham kahin ti ta chu. Ajeh chu kineosah chu kichu ding hin. Kei jong ka kineosah thei chu pen a chu ama jong kineosah thei. Ahivang a chu sopi khat hi na sopi ho a ka hou in na. Kol hon eidem a hile, namdang ten eidem a hile, khoh kisa pon. Imi isan in dem ten le, apao kihet jeh na chu na phatecha, ilungneo ji hen. Mihem hi itobang in ka lunglen e ti jongle bad comment chu ahin mu phat na ahile. Itobang talsan hen nang lunglen hen nang jongle lungneo jeng chu. Mihem hi na hin na. Hiche hi hin. Tuni a Henpu, brother Henpu YP tobang ho hi. Amaho tobang cheh hi kile, chapa khi inam sung jong hi thakhat kihi tante. Brother, kei Nagaland ho kahi e, oh. Wow, Nagaland. Nagaland ho, Nagaland ho hi ka kipah, Nagaland langa sopi um ho ka kipahpi na tah khat chu ka jadoh in. Nagaland langa um ho hin, sopi ho hin, kho khat na jong chun video khat kho thing in ave uvin na. Dialogue ho chu ipi hilou vang chun, kho thing a chun amang uve ti kana jadoh in. Ka kipah lheh jeng in na, amahon, mi tobang a, iti sei dam sahlutna tobang a hi eisepdoh u hin na. Mi tobang a hi vet thei a hi eikoidoh u hi ti hi. Amaho chunga kipa thu kahin sei, Nagaland a sopi um ho sese, na chunga kipa thu kahin sei. Kei thil bol thei le he ching, mithem, hetna nei jong kahi deh pon na, ahivang nei tosot nau na chung uva kipa thu kahin sei e. Brother Toes, brother Haopu Toes, FB ana kihoupi ji Nengboi loipa chu kahi sopi nang hi kahin ngaisang e. Nengboi loipa, Nengboi FB ana kihoupi. Henge brother kipa me. Apha e, FB ana kihoupi ji. Kei hin, Facebook nga hena. Brother Pu Haopu Toes. Thing thing a numei hile, pasal hile, i khat te comment he bonchana, ka tu tu chu ka pe jing hin. Tina hi mi eihe he jong hin, eihe ngal ngal jong hin, eihet dehset. Eihe lou jong hi, mi, inam miteu jong hi, hop thuma hop khat jong hilou lai ding hin na ahivang a hi. Kei jong ka tosot lheh jeng hin. Jingin, Facebook dunga jong khu kei content monetize kahi sanga jong khu sopi u le nao monetize hung hi di jong khu thupi kasa hin na helou lai lai nasatah in kahi le. Mi toh jong ka kiha hen in min jong eingailu in na Facebook dunga jong khu ahivang sopi u le nao khat jeh jeh na bou chu ahi jin. Ipi hile, ikithu khom khom kit diu, kihou hou kit diu ahi. Nengboi loipa na ling, Nengboi loipa. Okay, okay. Hempu Vaiphei bro go sendo picture kahin kipapi lheh e. Hung machal jing o, nang jong kahin full support jing e o. Brother Pu kipa me, Go Sendo hi atheng theng a sei a le, keiho hi ka kinai uvin na. Chuti tah kinai kihi lou vang ma chun keiho jong mukbang khat vei ka bol khom tauvin. Ama jong hi YouTubers aneo ho hi atam jo ahi, ama jeh nai khang ahi na. Ama hi akhat na hin, ama hin angailu na, abon chan a, avil in na. Mi ngailu tah hin. Ama tabang ahi mi son ding kamu behseh e, YouTubers dang ho chu. Seisen na hi pon a, ireng ireng che a hi mi kisot tu nom ahin na, langkhat a sei ding a chu. Ilung gel aphat mo nom a ahile. Ima reng chu kisot nom ahin. Ahivang a hi, Brother Pu Go Sendo tabang hin, YouTubers aneo ho jong avil na, alen ho jong avil. Mi jouse toh kihou thei ahi jeh na ama hi pachat dia lom tah hin. Kipapi jong um lheh jing e. Ana support jing o, Brother Pu, Brother Henpu Vaiphei sopipa, Brother Go Sendo jong ana share peh jing o. Ana share peh jing o tia kan tep nom na he. Kei ana share lou jong le Brother Go Sendo a beh he. Ana share peh in. Ka ti nom e, ka tao tho he ji chu. Mi jouse toh lungkhat le lengkhat na um thei mi kiti chu. Sangtah an phah teng jong le, ama hi kiletsahna nei pon tin, achuteng le, ama hi gunchu tah YouTube bol jing ahin na. Nei na sot peh jing in kati he, ka loipau hi. Nang Nagaland langa um hin, nang in Nagaland langa chun han thepi a bol thei thei. Na status beh jong le nei na koi peh in tia request kan bol he. Brother Sanglhum 6766, na khomin le na min ipi ham o? 6766 kiti hi Brother Pu Sanglhum, themkhat ga sei le, detail jep in ga sei leng kati na he. 6766, 67 kiti hi English pao a 67 hi jing na. Eimi pao a ahile seisat ti ding hi ta na. Kolpao ho ahile, Kolpao ti a le, Kolpao toh eimi pao hung kibang le dan he. Kolpao a chu ahile, Kolpao Hindi pao ti dau te. Hindi pao a chu ahile, seisat ti hi di hin. Eiho pao hile gup sagi na. Gup sagi, gup sagi, 67, gup sagi, tarup taret na. Meitei esan ho pao na. Ei kit na le tarup taret ti kit uvin tin Hindi pao hi ale, seisat na. Ahin. Ka pu min hi seisat ahin 67. Mi tamtah hin 67 ti ahi, ka pu min seisat chu English a ahin le deu ahi ti a i kou kou leu. Kei jong phat chomkhat jou a hi, hiche kan chepi pai pai hin na, kan chepi pai pai a ka pu min a hi channel kan hon ahi bou ve. Kei min chu ahile, ka pu min seisat na, 67 ahi a le. Kei chu Satminlal na, Satminlal kahi, ka min. English pao a sei le iti kile doh kit tam vang kahe ta he. Brother Hopu Toes, thusei na them bou ve sopipa, sopipa chat na me, brother. Thusei jong hi ka thip ham, ka thip lou ham jong ka he ji ta hi, iti ti jong hi. Ka na houlim ji ham. Comment ahung tam teng loi le gol hon in no kit ji u hi. Tun lha bon comment tam hi a, sopi ho. Comment chu sao tah tah kan sim a ahile. Ahung nom in na. Apha e. Sister Nenem Khongsai na imu suh lou ha, u ha. A imu hi, a imu nu jong suh thim mai thei u hin tun lha hi. Iti sei dam, lai ma thi le keiho lang ho hi. Net ho ima kisuh da in. Wifi bon kin ka mana ahile, ka hung houlim mai mai hin. Aya wifi jong kimang da hin nang le ipi net jong man thei hi hin ti tun lha vang. Nenem Khongsai, say hi, hello. Tulai hi gel banga hi weather jong hoilou. Ima jong kibol theilou. Hai, scenery hoi lai lai comedy film themkhat khat dialogue one word kiti ho vang hi ga bol di ti jong le scenery hoi lai lai ka kimu lou. Insunga bol bol di le insung jong hi chai. Vet thei san la hilou jachat ma um jin a. Hoi jong hoi theilou. Ahoi di lai a thoi jong le mi vum mi val kal val a chu la ahoi la hi di kit lou. Sat nei hat em, sat nei hat em, sat nei hat em, sat nei hat em, sat nei hat, sat nei hat, Nenem Khongsai sat nei hat em, sat nei hat em. Kai thi hi bena sister Nenem Khongsai sat nei hat. Ole kei min chu tia chan han sip tam. Angei di chet lou bai. Brother Hempu Vaiphei loi le gol ho Kuki chanu, Kuki chapa kahi e ti ho jouse khat le khat kidem kiseiset ho hi bol tapou te o, jat dang nam dang hon eimudoh leu einuisat diu ahi chu le einuisat diu ahi o. Ahi e, brother pu ahi e. Hiche na kiseiset kidem tou vang hi as. Atam lheh jing jin. Hiche vang um ji da thei le vang chun e. Masang jep ma hi sopinu channel a jong chu he kate u. Pasal khat chu hang jah jah jing kaden. Melse mong mong khat nu jong chu. Amaisan jing chu kalungset dan dan chu he kate. Hiche vang hi um ji da thei le, kho hi pasal channel hi le vang chun agel ji khat jong kahe ji a, numei channel a tia pasal a, nupi banga ga hang jah jah a ga i khat vang chu kamu in tina lungset mong mong. Kisot tu phat ahitai, kisot tu phat ahitai. Brother pu, Hempu Vaiphei sei banga hiche jui u ngai tai, chuti lou a le YouTube channel se e pon atah mel a kisot tu phat ahitai e. Bro, sister Nenem Khongsai, nikhat ni la video tho ta ti. Nikhat ni la video tho ta, tho ta katula. Nikhat ni langa video tho, iti jong kasim mo te ve kei jong kami mo che che jeng. Nikhat ni langa, nikhat ni la video tho taka, tho taka te chula. Kei jong thil sim jong kami mo che che jeng e. Kahet thei hi ben e. Sister nu, Nenem Khongsai. Nikhat ni la video tho taka. Ka hin sei pho. Chuti lou la melse behseh kasim le kasim melse doh e. Brother Haopu Touthang sopi kei na kichol tange mangpha vo le. Enge sopi pa brother Touthang, na kichol ding hita le, ka video khat penpen na chun ka number hin thum le chun na. Tua in ho ji ho jong hi langkhat a sei dinga chu, channel a comment han bol lou a le ajing teng le ka hol le ka hol mo kit ji hin na. Aboi ji lheh in jing in ti na he comment bol in na ipi le number ho pe ding hi jong le na ke tu tu tin. Video cha hi nan comment a le vang chun, privacy number kiti tam tin, number chu mi na sel nom lou mai thei hin na. Hijong le ka video ho khat penpen comment a chun kihou ta ti. Na imut di ta jong le ning jao pi jin na chunga kipa thu kan sei in ama vang a jong live ka bol kit teng, ngailutna nei ten ning jao pi kit nu tia kan ti he na ho be in ima cha ki pui. Tua hi Sister Nenem Khongsai. Video tho ta kati chu la. Video tho ta kati chu la. Hoilai pen a chu o. Ole ta mela video tho ta nei ti ha ole, video mama nan sei ham. Nenem Khongsai. Hung kisei chen o. Thisan khat nam khat hi, ihiu ve o kidem kisei set bol tapou te lungset tah in. Na kom uva kahung tauve. Kisei set na kidem ji teng le kapuna ji. Henge brother, comment hoi tah hin na. Hung kisei set, hung kidem teng le vang ana ji mama jing e. Ipi kisei ta di ham. Hung kisei set teng le nat khu kidang ji na. Asei sei ho dinga vang chu imacha ka ahilou hi vanga chu. Kei vang chu eidem um jong ahi jong le chun kho kasa be lou. Ahivanga sopi numei ho na. Ei insung genthei na jeh a content, Facebook, content monetize hin bol nom a. Hin bol ho, hin seiset ho tabang jong kha punat um ji dan man chu. Jeh chu amaho lungneo diu in, asei chon ima kigel lou ding na. Ti kho um ji in. Hiche jong kho, ahe cheng hin, he jong leu hen. Ahelou lai hon, ana het ding uva jong chu. Kan sei hin tin min, sum lona neilou va, hiche beh kibol, kati kalolhin khat le ti a. Nasatah a hung pang ho jong um in na, tulai tah hi ha chi pian hi eimi ten. Hiche jong kho, ipachat diu. Ti hi, brother hi, Pu Vaiphei na, aseina ahi. Hiche jong hi jao hi na, tina hi. Kitosot diu hi. Gampam a sopi u le nao ten pon hin tosot thei uva le, eiho sunga cheng khom ho hi, iti kisot ba diu ham ti chu. Geldoh jing te. Kipa me brother hen Pu Vaiphei. Na brother Haopu Touthang ole sopi henge mangpha o. Nei mut itah jong le na ning jaopi chan, genthei thei a. Nei genthei hu a. Nei kithopi hi. Kipa thu na chunga kan phong e. Sister Nenem Khongsai auto a katou a video tho ta. Kati chu la. Kahet thim thim, kahet doh thei lou chu. Kahet thim thim auto a chu, auto a chu kahet na. An sei chu, kagel toh thei mo ne. Kagel doh thei ta hi be ne. Kasei vang, asei vang chu kahet na koi pen chu nahi ta de. Auto a chu eiho tam tho ahi chu. Auto a hung tou a iga ho chu tam tho ahi chu. Nikhat vang chu, nisih kati poi, nikhat vang chu.